Shorho man bengicela usithathe usixele bakwenzeka ntoni apha namhlanje. Hayi siyashuta apha sishuta music video othi uThixo unexesha lakhe singangxami uThixo akadyarhwa unexesha lakhe if impumelelo yakho funeka ifike after 10 years okusalayo izawufika ba uthe uThixo awuzufusa isilambi soze ufusa isilambi qha kumele nje sikwazi ukwamkela nolinda so ndizama ufundisa abantu ngale ngoma masingalahli ithemba. Okay Khoman, how is the shoot going so far? Wow, hayi kumnandi. Kumnandi kakhulu because size singaplananga abantu but abantu kuba bendilandela bendazi ku TikTok bayazizela bafote nami so yangathi into ibingathi biplaniwe but khange size nabantu boshuta but siyabona abantu sebencede evidweni abandazi ku TikTok. Xa iphuma le video ithini iminqono yakho ngayo? Iminqono yami iminqono yami mani ngase o DJ Thela basondele man kum bayeke lanto yondihleka xibe kuba ndiyicomedian uthi uzama ufaka into yakho bakuhleke kube uyicomedian ndinazo ii-ideas ezinzima zo music zopholisa amanxeba abantu yebo bona abakufutshane kum yebo ingaba ngafaka isandla even obethusile bafaka isandla sisizinhle kwayimani bafaka isandla uyabo bandisupporte kulento ndenzayo andinasponsor akho nto ndithatha kuyo andispani ndiphila lento for ukonwabisa abantu so ingingaye ebantwini ifumane sponsor. Okay siyabulela kakhulu Khotman nani niyazivela babukela ukuba usisponsor ubukele please faka isandla kwiKhotman kudala izama nayibona uba isabambelele nangoku so please faka isandla kwiKhotman inkosi kakhulu Khotman siyakuvuyela Thixo kusikelele. How was today's shoot Khotman? Ibinikeza umdla kakhulu la I was so excited ukuba ndiphinde ndibane noBradani man yabo ibinikeza umdla kakhulu kumani ukwenza izinto za local man and I also met you Rasta. Okay so mithini iminqono yakho ngobhudana nemizamo yakhe? Yabona iKhotman kudala izama lawe and ibingaske lawe siyisupport like sizi locals yabo. Inhle kakhulu into ayenzayo akamoshi bantu and kwa ipast yakhe yenye ephinde indivuselele ubana okay nami ndithi keep on the pusher cause nami ndifuna ukukhulisa nabanye abasakhulayo bangangeni kule mikhuba uyabo at least when it comes imanyene sisonke sine past zethu esazi bana someday somehow sahethisha abantu back then uyabona when it comes ikhulisa ulutsha olukhulayo ngaske siligokose uyabo so that lingaligili la mikhuba. Okay ndiyavuya kakhulu nami ndadibana nawe nale ngoma eziba isitsho uNkulunkulu nexesha lakhe ubosidibane apha sonke sizi-creatives wena how do you feel now kukho le party krendayo kulaa nto kuGqeberha Day Empire? Being honest with you, ingxaki abanye abantu baske I don't know whether they don't understand what is acting because they think ukuthi into endiyenza manyani uyabo because xa bekhomenta kwezinye izinto zikhona izinto ezikhubekisayo especially kwi-social media but because ke siyayazi ke bayi-industry leli hlobo even there's this social media thing yabo yofuna utrenda ngumntu uyazibona ezawe so kufuneka uginye ilitye uyabo but anawuthini sispansami without this I'm useless okanye ndaske ndibuye ndiyorobha abantu uyazibona we. So yeah man ndiyayithanda ke le impendulo kabhuti guys stop judging us ngento siyenza ku-content sisipani esi siphangele apha you understand so please stop judging us I hope ufunde nto namhlanje muchu Bhuti mali fondini imali hamba bra lina fondini hamba man hamba lina bra lina into zakho man hayi man asiba ngeke fondini bhotela lina bana ungathani lo. Sure man binjani shoot namhlanje? Hayi namhlanje bhuti imini was very productive yabo ishuta khona bemnandi kakhulu kwaye shem umsebenzi wakho mntanami umhle kakhulu and siyabulela into bangaba ukwazile shem namhlanje usincedise ke projects sifuna uzenza yabo so today was very productive bhuti. So from now on unqonela bakwenzeka ntoni like kwi-career yakho na ku-career kaDani? Bhuti uzobona wena imangaliso zakwenzeka umsebenzi wena umninzi yabo between mina kunye noDani sithi xa sibizele i-double D uzobona moving forward umsebenzi wethu Brian uzaba mhle kakhulu iSouth Africa mayisilindele izobona imangaliso and sihamba nawe mntanami King sihamba nawe Rasta bhuti sokushiya ngasemva yamhle kazi Na kanjalo namhlanje inimangazile
bekumnandi ndibone oodabane ndiyara sentsho bendihleli nee-celebrities no-Anda iParalentuza like I was so excited. Sure, so from now on unqwenela uba kwenzeke ntoni? No babe kusiya ngami into endinqwenela ndibawela uthi nca apha kubo bandifake empokothweni andiyazi ke uba ndizawungena njani but ndizawuzama uzi-adjust. Sure Khotman, how do you feel now umbonile uMeza? Khotman yam mna ndivuya kakhulu umbona uMeza. Oko bemane ndimbonela kude uMeza. Ngoku ndatsho ndambona Khotman. Ndivuya kakhulu mna Khotman. Mithini iminqweno yakho ngoMeza? uMeza ngase manathi sentsho kwenzeke ngokuba erhalela uMeza. Uyabo naye abe right sentsho nyukele ngaphezulu kokuba ngoku esenza. Okay, siyabulela kakhulu bhuti wami. Enkosi. Ude ndibone uDali because ngiqhela umbukela ku-TikTok. Okay, ufile njani xa umbona live ke? Yho ndiye ndammangalisa nyanyana.